kad sam začeo, tedy co je pamiętam. Ojcowie powiedzieli i starsi ludzie, pojęli się, że są 17 kust pamiętam. Tak se nie wyblekły. Bo inaczej jak my to strojimy, piękno strojimy. Bo pierwi tego nie było, wlezła w stodoła, na palcu wykrócili z pewroza, rzeczłomo pewroz i za stóp do głowy tym pewroza wykrócili. Ale wie, firma to tak nie robi. Dziadek to był już. Tego wszyscy tak wiele, to lepiej nie ma Mój nic. dziadek. A ty potrafisz, moja patrzysz? No po prostu wzruszyłem się, jak ten film zobaczyłem tutaj. Widziałem swojego dziadka, tam znajomych, tych starszych też wszystkich widziałem. Ja zacząłem chodzić do gwiazdki, jak miałem 18 lat. Moi bracia chodzili, nas było 5 braci, wszyscy chodzili, wszyscy. No ja chodziłem pewnie jakieś przeszło 20 lat. I to tak z pokolenia na przykład szło, jak teraz zobaczyłem ten film, na przykład mój dziadek, mojego ojca tam widziałem, tam w tle tak dalej, nie? No, piękne. No to jest coś dużego dla nas, nie? No gdzieś tam widzieliśmy jakiś skrawek tego filmu a że zobaczyliśmy tego jeszcze więcej, no to warto, bardziej warto, nie? Wiemy, co się tam działo w tych latach. No, z pokolenia na pokolenie każdy o to widocznie tyle dbał, nie? Że to zostało. Jakieś tam małe renowacje zawsze są, ale jakby korpus zostaje tego wszystkiego, nie? Jakieś tam... Wiadomo, wszystko idzie do przodu czy kiedyś mieli różne technologie, czy te, że papierki, te krepy, to nawet próbowali te takie, co kiedyś były na drzwiach, takie te paseczki ala plastikowe. Jak nie było pogody na przykład, ale to tam się nie sprawdziło, nie? No 50 minimum, nie? Na pewno. Więcej. Moim zdaniem więcej. Stówy, no. Może Jak pradziadek się wypowiadał, że on jeszcze pamięta, jak on miał ileś tam 20 lat i... No 20 lat, jak on miał. to ten musi mieć jakieś 100 lat. No ja chodziłem za konia 20 lat. Lubię to. Ja też. 2 braci moich chodziło też za konia. To taka tradycja rodzinna. Ruchałów. No.
To jak ma zaczął, to na drugi rok muszę nie mógł doczekać. Matko Święta, bo nie polecają ma noc, tak ma po prostu, tak ma to lubię. To co ci zasłużeni na przykład, to jest tak jakby hierarchia taka, nie? Tak jak w wojsku na przykład, w wojsku jest, nie? Jo. I ty też na przykład taki Becun, Kwezeł, czy Becun, Kwezeł, Śmierć, jo. Ci na przykład to są tacy, co tam wiele niegi dają, bo na przykład jak za babą ktoś, albo za dziada, ci muszą wiele gadać, musi być wesoły, nie? A tacy cechy na przykład, ci idą właśnie za to, tam za Becuna, za Diebła, za Kweżła. A ci właśnie tak, bo tak największa hierarchia to jest na przykład wyższy to jest, tak jak tu Marcin był, za prowadziera, nie? Bo to on wszystkie prowadzi i no idzie. No i kiedy drugi to jest na przykład ten, co stoi, żeby dwóch prowadzorów jest, ten co pilnuje, żeby wszyscy szli, bo na przykład jak teraz inaczej, bo jak man na przykład wołce bole, no to te wołta wchodzą do busa, nie, a tak jak na kiedyś piechty szli, no to stał, żeby czasem kto śniegu stał w tym śniegu i ten drugi prowadzor musiałby po prostu pilnować, ja, żeby kto śniegu stał. No i wtedy na przykład 200 koń, o, to jest też hierarchia taka. Ja. Za konia to sobie pamiętam, to tylko pamiętam 3 czy 4, co po prostu chodzą. Ja. Bo tak za konia to jest na przykład ciężko dostać, bo tak nie chcę, bo to jest ciężko i to trzeba potrafić tak zdebo i ja. No i wtedy jest na przykład tam te 200 koń jakie gdy, no i wtedy jest na przykład baba z dziadem i żyd kłeminiesz. Ja. No i wtedy dopiero są ci. I to tak będę hołodka mała. Ja Nikodema cię maluję. Hejte. Bo tak jak na przykład, jak ja chyba już mówiłem, to na przykład u mojego zięcia, tam tylko kawałek może iść, bo on chodził też, a teraz on się hajtnął z moją córką, on już nie może iść. Koniec. Ale w rodzinie Gruchałów jest inaczej. Inaczej jest, bo inaczej zawsze było, tam, czy żonaty, czy taki, to tam nie było tego. W tym roku idziemy dla pradziadka. Niech wam zapewne wszystkich! Blisko was tyle widzieć, jo! Cześć Antoś! Czasami było dobrze, bo było dobrze czasami, nie, bo na przykład mróz był taki siarczysty, nie, ale to nie było tak jak teraz na przykład, to mówią 10 stopni, a piernicie, to zimno, to było 20 stopni wiodno, a 25, no, bo tak było. No to były przygody takie, w ogóle mówię o tych zawieruchach, śniegach, no to było ciężkie. No. Człowiek szedł, były takie miejsca na przykład tam koło Grodziska, pod taką górę, no po to myśmy szli, po pasma szła, ja, no i co, szło, ja. Usiedli się sobie w śniegu sedle, w ten śnieg sobie odpeciole, no i to i zwadali, no. Szła. Jakiego wtedy, i to wiedział turys, jak ze swoim bratem
sieć, no i stadnia była zakurzona, no i brat wpyt, no i co, zawisł, no i co, bo nic nie było widzieć. No. Bo były deszcze, były mgły, były śnieżyce. Tego domu już nie ma, dawno. No to było takie, dom to była lepianka po prostu, to były te berki takie zrobione, nie, to była lepianka. Jak ja tam chodziłem z rodzicami, ja zawsze lubiłem tam na święta chodzić, bo babcia to była wspaniała kobieta, ona miała godno tam zrobione, ma paczków tam łyżeczków napiekły, nie, matko święta, jak ja tam lubię chodzić. Wspaniała kobieta była też. Ja. No, a wie pani, musi zapłacić 50 zł grzywny. I to nie ma ulgi żadnych z tego gospodarza, bo jak ona dobrze zapłaci, no to jakoś to zrobię, a jak nie, to musimy zrobić inny sposób. Bo on właśnie tam w sud pochodził, tam z Nowej Wsi. No. Z Nowej Wsi, tam gdzie dziadek żył, tu. No i potem się tutaj żenił z moją matką. Wtedy tutaj przyszedł na gospodarstwo. On się cieszy, bo tam była bardziej bieda taka, tam u nich, nie? Bo oni tam nie mieli żadnego pola, a tu hektara była. Ja. On był zadowolony. No. Tata, to co ja wiem, był maleńczy, jeden rok wiem, że był za konia, a jeden rok za łepro wydzierża. A tylko, że on już wtedy o to nie chodził długo, nie? No. Ale był. To i pamiętam, a to musi mieć 3-4 latka. Więcej nie miał, na pewno, że nie. No. Bo to i pamiętam, bo wtedy mama była sama doma i wtedy gwizdka przeszła i bo mieli strach, bo te rybłeczy, no i o tym z bratem w siafo schłewali a oni tak nas wyszukali. Wyszukali, a drugi brat ten Nysta się już nie żyje, tyś, on do stodoły biegł, w słomo schływał i tak go wyszukali. Na przykład za Becuna, za śmierć, za kłezła to i nie był, a tak wszystko pewno. Za babo, za dziada, za gwyści, za wyprowidzera i za babo i Borysję wiem i kobieta mi dała szpilci łebić. Matko święta, myślę, że będą mi nogi pełmoni. Jo? No Jezus święty, i teraz jeszcze rejtuze. Dlatego i pani do niego, jak reszty, bo tam szedł do jednej budy i tam bimbrem pojechał nas. Matka się tu i teraz mnie na stronie wzięło i teraz mi rejtu, że jestem z tego teru, jo. No ale jakoś zdążył. To jest na faktach. I wiem nawet, gdzie to było, w jakim budynku. No i co to było? W Baronowskich. Ja pierniczę. To kolenda, u nas to jest gwiazdka, bo to różnie nazywają. - 25 lat, jak chodziłem pewnie. Tylko miałem przerwę, bo jak ja byłem na przykład w wojsku, w stanie wojennym w Łodzi, wtedy
nie puścili mnie, a ja przepłakałem całą noc. Miałem wtedy ile? 21 lat. Ja, zgadza się. I to jeszcze w Łodzi, to było daleko, to mi przepustki były wstrzymane i niestety nie mogłem tego przeżyć. Nie tylko z naszej rodziny, no większość z naszej rodziny, ale są też z okolicznych wiosek, nie? I z Klukowej Huty są, i z Mściszewic nawet, z Borowca, z tego co mi przychodzi do głowy. No teraz nawet mojej kuzynki syn to spod Przodkowa. No jego mama od Gruchałów, nie? No to nie ma wyjścia. No minimum 12, no tak 12 godzin, nie? Zazwyczaj od 11, 12 my wychodzimy, no to do 12. No a tak tego co liczyłem, no to około 80 wstępów tak jest, nie? Może ponad 80. Bez tej gwiazdki to jakby nie było Wigilii, mi się wydaje. Tak, jakoś takie wspomnienie jest, nie? Co roku jest najlepsza gwiazdka. Na wsi wiedzą inaczej. Na wiosce jest inaczej po prostu. To po prostu ta tradycja jest tak, jak idę wiedzą, jak idę knepice, jak jest kończy od tego bosta chłedzera. No jo, no i tak zostało. No, jo. A może jeszcze moi wnukowie będą chłedzera. No. I to ja bym chciał. Ja. Chowamy je na strych, nie? Z taką nadzieją, że kolejny rok te drzwi strychu otworzymy i ruszymy w drogę.